straight. Kasi ito nung gano'n ako kalaban, no? Para lalabas ko kayo. O, that's it, o. Yan, ganyan na. O. Upper straight, o, bilis. Upper cut. Yan. Just straight, o. Yan. Upper straight. Yan. Jab lang. Straight. Just straight. Anin mo ito, bilis. Upper straight, tatlo. Yun. Basta lagi na sa huli yung kanang kamay para dito malito. So, gayahin mo yung makaside ka. Makaside ka. Pag-upgrade. Right. Huwag mo yung una yung diba? Kanang pa. Yan, huwag mo kantay. Yan, ganyan mo. Upgrade o. Upper straight o. Kick pa. Yung, ganyan lang. Tuwid mo lang yung yolo. O, job. Upgrade o. Upper straight o. Kick to kailangan. Yun lang o. Upgrade. Hindi lang. Sila ka. Upgrade. Upper straight. Tatlo. Sa. Kick pa. Upgrade. Upper straight. Upgrade.